Bismillahirrahmanirrahim. Summa bada lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Nabbi'na bita'wili inna naraka minal muhsinin. Summa bada mengkonuli pertelo dadi jelas zohara tegese dadi jelas. Lagum kedue ketfir wa ahlihi atau lagum kedue ini lho ketfir wa ahlihi keluarga besar ketfir. Mimba dimaro awul ayat mimba dimaro au ing dalem sause ningali menimbang baik sapa keluargane Kitfir al ayat ing pira-pira pertanda ada lati ingkang nunjukno ala baroati Yusuf ing atase bebase Nabi Yusuf mesti bebas saking sangkaan mi ayat junuhu yen to tetep menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf. Dalam nunjukno ala hadza ing atas iki apa dawuh layas junun nahu yektine padha menjara sapa keluargane Kitfir ing Yusuf hatta sinen tumeka maring batas tertentu aya ilahinen tumeka maring batas tertentu maknane batas cangko ingkang dadi putus dadi lerem cara Jawa dadi lerem piye ing dalem khin apa kalamun nasi apa gunjingane manusa pasut jina mongko den penjara sapa Yusuf. Wata kolalan mancing ma'ahu setane Yusuf asisina ing penjara sapa fatayani sapa dua pemuda ulamani tegese pemuda loro lil maliki kedue raja ahaduhuma te salah sijine ulama ini iku sakihi iku tukang minume pelayan minume raja wal akharu te sing liya iku sahibu ta'amihi iku pelayan makanane raja. Para ayah gumongko berpendapat saka fatayani ing Yusuf ditingali yu abiru ingkang iso nakbirno mentakwil saka Yusuf arya ing impen. Pakola mongko ngucap saka fatayani lanah tadbiron napa lanah tadbiron. Lanah tadbiron yektine bakal nguji ingsun ing Yusuf. Kala dawuh sapa ahadu masalah sine fatayan wa huwa ataki sing tukang minumi raja pelayan minumi ini aron ini sak temene ingsun aron ngipi ingsun ni ingsun ngipi aksiru ingkang meres ingsun khamron ing anggur inaban tegese anggur wa qala lan ucap sapa ala koru sing liya soibu ta'am tegese pelayan makanan ini aroni ini sak temene ingsun aroni ngali ingsun ni ingsun dhewe ahmilu ingkang gawa ingsun pokoro ing sak dhuwure sira ingsun khubzan ing roti. Tak kulo ingkang mangan apa atairu manuk minggu sanding khubzan sing pokoro si. Nabina nyeritakno sira Yusuf nak ing kita. Khobarona ing cerita kita utawa akhirna tegese gawe cerita sira Yusuf nak ing kita ditakwilihi kelawan takwile mimpi bitafirihi tegese kelawan takdire mimpi. Inna tak temne kita naro ningali kita kain sira minal muhsinin ku setengah sangking wong sing apik. Kala dawuh sapa Yusuf lagu mamaring fataya ini muhtiron hale wong sing nyritakno annahu sak temne Yusuf alimun mirsani ditakdiri ruya kelawan takdir mimpi. Dawuh Yusuf layati kumatu amun. Layati ora teko kuma ing sira loro apa amun apa panganan tur zakoni kang den paringi rezeki sira ing toam. Fi mana mikuma ing dalem turu loro sira. Illa nabak tukuma kecuali nyeritano ingsun kuma ing sira loro bitawilihi kelawan takwile to angkil ya kodoti ing dalam tingkah terjaga atau tingkah nyata. Qabla ya kuma durungen to teko apa ikilah takwil kuma ing sira loro. Takwiluhu tegese takwile ruya kuma. Zalika kuma temungkon kabeh kumimat tengah saking perkara alamani ingkang ulang ni ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Sihi ku tetep ing dalem alamane Robi khatun utawi gegerei ala imanihi ing atase imane subhanallah. Ing atase imane ahli sijni, ahli kelompok-kelompok sing dipenjara sing bareng Yusuf. Sumakor aku mongko nuli maca saka Yusuf ru ing ikilah sumakor aku dikoli sumakor aku.
Summa qawwahu mongko nuli nguwakno sapa Nabi Yusuf ing dawuh Yusuf alamani Rabbi. Dikali iklan dawuh Yusuf inni taraktu. Inni sak temne ingsun taraktu ninggal sapa ingsun milata kaum ing agamane kaum dina kaum layu minuna kang ora iman sapa kaum billahi iklan apa. Wa hum halite kaum bil akhirat iklan akhirat dunya te kaum ku kafirun kafir kabeh tak gitu. Wa taraktu lan ana sapa ingsun milata abai ing agamane bapak-bapak ingsun leluhur ingsun rupane Ibrahim wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub. Makana orang ngarah itu orang bakal terjadi orang sayujo yang bagi lana ikut dhewe kita wa musyrika yang to nglakoni syirik kita bila iklan apa min saen ing apa ae. Utai min zaidatun zaidah li ismatina krana kajogone kita. La kita tauhid itu mengkono-kono tauhid min fadillah saking anugerah Allah alena ing atase kita wa alam nasran ing atase manusa. Walakin aktsarun nas tabine te akeh manusa. Wa hum te aktsarun nas al kufar kula yaskuruna iku ora syukur kabeh. Lillahi maring Allah. Baik seriku namung kaum musyrikna sapa anak. Tumatoroha mongko nuli jelasno sapa Yusuf biduai kelawan ngajak ning fatayani ilal imani maring iman. Faqala mongko dawuh sapa Yusuf, ya sahibai sini, kanca loroku sing ing penjara. Sakinai sijni tegese dua kancaku sing menghuni penjara. Ta'ar babun, ana ta te pira-pira pangeran mutafarikuna kang beda-beda kang akeh. Iku khairun ana ta luwih apik. Amillahu dibanding pangeran al-wahidu kang siji al-qaharu kang iso memaksakan kehendake kang menangan. Khobarun utawi dawuh iki ku khobar istiqam takririn. Utawi kalam khobar tapi istiqam takririn kang dadi istiqam takrir. Mata buduna ora nyembah sira kabeh mintunihi ing saliyane Allah irihi. Kowe ora nyembah mu ila asma'an kecuali pira-pira jeneng. Sampai temu kang gawe jeneng sira kabeh ing asma. Sampai tum tegese kang gawe jeneng sira kabeh ya asma. Kowe darani asnaman ing pira-pira pengiran. Antum yutai sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh. Ma anzalallahu biha min sultan. Ora nurono sapa apa biha kelawan iki la kabeh ibadah dia tegese kelawan nyembah ning asnam min sultanin ing hujjah. Hujjah dan tegese hujjah argumentasi ilmiah wa burhan dan bukti kebenaran. Inil hukmu rano te hukum al hukmu rano te hukum il qada tegese keputusan sing final ku illa lillah kecuali kok kagungan Allah wahdahu halis sini apa. Amaro perintah sapa awalan tak kudu ora nyembah sira kabeh illa iya kecuali ing apa. Lali kau tem kono-kono tauhid dari tauhid iku akhirul kaya iku agama sing jejak mustaqim tegese kang jejak. Walakin tak aksarun nasi tapi nuti agake manusia wakum al-kufar kulai alamuna orang ngerti sopa aksarun nasi. Ma'ing berkora yasiruna kang bakal jadi sopa aksarun nasi ilahi maringma. Minal adabi saking siksa fayusriku namung penglakoni musyrik sopa anak. Ya sohibah disini kanca loro kusin ing penjara. Amma ahadukum anapun di salah jenis sira loro aisaki dikse tukang pelayan minuman. Iku payu roju mongko bakal dibebasno saka penjara saka saki badha salaten sause 3 dina. Fayat ki mongko iso nglayani sapa ahadukuma robahu, maksude minumin neh ing tuane ahadukuma sayyidahu khamron ing arak. Ala adatihi ngatasi adati ahadikuma. Wa amal akhir wa ana pun sing liya payu roju mongko bakal dentokno sapa akhir badha salaten sause 3 dina. Ya padha-padha ditokno. Tapi payu laku mongko den salib dihukum salib sapa akhir. Bareng berhukum salib patak kulo mongko mangan apa tayo makna miroti ing dase akor. Hadal tapi iki ku takwil ru'yakuma iku takwile ngipi sira loro. Pakola apa pengucap sapa cah loro wae. Maro ainasean aku nang ngipi apa kowe tak bodoni. Pakola mongko dawuh sapa Yusuf kudia wis dadi keputusan etama tegese dadi keputusan apa lamru perkara. Allah dirupane amarti kang indal ladi tasabtiani takok sira loro. Saal kumat tegese takok sira loro anu saking mah. Sotar cuma, cek bener nasi loro, angkat dan cuma utawa ngorono siro. Boleh ini kalau terangkan ini masalah. Sing masalah Yusuf kalian sudah kok nanti ganti pasal. Niki ganti masalah. Intinya Yusuf itu akhirnya di penjara. Kasus kulo ingin terangkan. Dari segi pencitraan, menjara Yusuf itu untung. Kesannya keluarga Kedir tidak salah. Bahwa yang niat selingkuh dengan Zulaikha ini Yusuf. Jadi kesannya keluarganya Kedir tidak salah. Dicitrakan bahwa Yusuf yang dipenjara berarti Yusuf yang salah. Tapi Yusuf karena seorang nabi, seorang soleh, dia yang merasa untung.
Daripada rasi penjara kon layani tante-tante sing ruwet niku, daripada dadi gigolo, dene kan gak napa di penjara. Jadi Nabi Yusuf luwih seneng di penjara, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yakunani napa ilai. Kulo luwih sae di penjara timbang nuruti selerane tante-tante kan gauli ngene udah di napa gigolo. Sehingga dua sisi penjara ini sama-sama menguntungkan. Keluarga Kedber untung dari segi pencitraan. Yusuf untung karena dia tidak maksiat. Boniku berakhir di situ cerita penjara. Terus teng penjara ini wonten dua mantan pelayan raja. Rajanya zaman itu namanya Royan. Jadi Kedber posisinya menteri. Kalau saat ini PM. Rajanya namanya Royan. Niku ceritanya nggak tadi singkatnya cerita. Di Mesir saat itu ada kudeta diam-diam. Dua pelayan raja ini, jadi itu tukang pelayan minum sama pelayan makanan. Niku disuap oleh musuh-musuhnya raja supaya meracuni nopo raja. Yang pelayan minum ya lewat minuman, yang pelayan makan lewat nopo. Mau disuap sama-sama mau, disuap itu sama-sama mau. Siap melakukan tugas ngeracun nopo. Tapi sing pelayan minuman itu getun sehingga racun nggak jadi ditaruh di minuman. Tapi ketika getun niku buatan koordinasi kalian sing tukang makanan tidak racun. Ya disuap, dia melakukan racun tenan. Bareng pun dihidangkan ke raja roti, makanan sama minuman arak. Niku ketika raja mau minum, niku sing kita muni spontan muni raja jangan diminum itu ada racunnya. Terus sing kita muni raja jangan dimakan itu ada nopo racunnya. Alhasil akhirnya raja mulai bimbang. Rajanya ora goblok. Terus tak ngono mbe. Lah karena si tukang pelayan minum tadi kan nggak jadi naruh nopo racun. Juga itu menang, gak mati. Namanya racun ini. Tapi karena ada indikasi mau meracun, tetap di penjara. Sing tukang makanan, pemangan racun. Enggak saja. Akhirnya dites, dipakakno kucing, bonopo. Kucingnya makan. Walhasil, secara kriminal tinggi sing pelayan makan. Wes wong loro di penjara. Pokoknya kode salah niat mateni rojo. Barang di penjara ketemu Kang Yusuf juga, Nabi Yusuf di penjara demi menghindari perzinahan milih nomor di penjara. Mulai pulau pesan sing ngaji nomor iki sing ditegur melarat elek kudu syukur. Iku dalan dadekno ora zina. Wong wedok mau gelem dina mbek wong ganteng duwe duwe. Lah sing duwe ganteng ya syukur nak ra kasil zina. Mergo iku luwih hebat. Wong iso kok ora nglakon. Sing kere ya kudu syukur. Dhewe kere ku jalan paling efektif, aman untuk tidak nopo. Ane lele lonte itu regane murah. Kau larat tolak. Akhirnya sering zino. Nah, sing tarife sak miliar agak angger wong telu. Kelas. Jadi, kau lonte sombong-sombong. Sehingga tarife malah orang angger wong nopo. Kelas. Nanti tarife 5, wong kelar malah repot. Malah nopo. Jadi walhasil mon. Lah nek ngoten kan tingkat kriminalnya kan parah sing tukang nopo? Tukang makanan ngipi nak ndekne niku nggawa roti, dicocok manuk kondur. Sing tukang minuman ndekne metik anggur, bariku dihidangkan ke raja. Dan iku takwile pundi. Nah, Nabi Yusuf itu padahal tidak tahu sama sekali. Tingkat kriminalnya dua orang nggak tahu sama sekali. Nabi Yusuf lewat pengetahuan dari Tuhan, lewat ilham, dijawab. Nak sing ngipi mek anggurnya 3 tangkai. Niku diombeni raja. Jadi yo kowe tolong dirongkat bebas, bariku kowe diangkat jadi pelayan tukang minumnya raja. Lah sing nggawa roti telu diangkat ning ndak terus dicocok manuk dari Nabi Yusuf. Yo kowe ditokno bertelung dino, bariku disalib. Grogi kok bareng dicocok. Ono salib barang kan bro. Nabi Yusuf. Orang iki pola ya tak bodoni. Cek bodoni orang pokoknya sing ape terjadi ning kowe mesti ngono iku. Wah, meriang to nomor. Walhasil Nabi Yusuf
Akhirnya dua pemuda ini karena sadar yang diceritakan Yusuf itu benar, mulai curiga, kamu itu siapa? Kok pinter ngono? Yusuf lagi nutupnya identitas. Anak ibnu Sofiyah. Saya ini putra kekasih Allah, Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi anak ibnu Sofiyah. Ini tak nak kusir. Aku itu anak kekasih Allah. Jadi beliau jawab bukan Yakub. Anak ibnu Sofiyah. Aku itu putranya kekasih Allah. Yaitu Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Aku di penjara secara zulman. Jadi coba ada aku di penjara krono kriminal. Nah aku krono apa? Krono tidur ini. Terus Nabi Yusuf sih, wes ngene aja, kowe mati jauh, semuanya nyembah Allah. Sampai orang ibadah apa? Ya, dan ini harus jadi pelajaran bahwa dakwah itu tidak harus dalam kondisi ideal. Yusuf itu di penjara dalam kondisi miskin, tapi dia tetap menerangkan logika tauhid. Bahwa tidak masuk akal orang yang nyembah Tuhan banyak. Orang harus nyembah Tuhan satu. Ini disebut a'arba mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahhar. Beliau akhirnya dakwah. Dan ini sing jamaah ngaji baru ngertos kalau ceritani masalah mimpi. Ini masalah ya ada wong kelendek ya ada wong yo kelendek pirang-pirang. Kulo tanggung masalah mimpi. Fi haqqi ummati Rasulillah Muhammad. Untuk umat kita yang kita alami sekarang, mimpi itu tidak ada artinya. Total, entah itu mimpi baik atau buruk tidak ada artinya. Sampai Nabi ngendikan, pokoknya nak mimpi apik, sing syukur ning pengiran. Mereka saling mimpi kere, mungkin mimpi untuk duit, sing syukur untuk duit nyata ra iso, soalnya mimpi kok nopo. Biasanya nak santri-santri sing ra pacaran, misalnya mimpi junub ya sing syukur, rapi ra kuat, soalnya mimpi nopo. Oh, takut salah, soalnya mimpi nopo. Misalnya mungkin dino haram, mimpi terus apa-apa. Mimpi terus ketemu wong ayu, pokoknya bariku junub ya alhamdulillah. Wis ora dosa kasil nopo. Tapi pangeran asline duwe jalan keluar wong kere-kere. Iku ora perlu dino ngrasakno wong ayu. Iku biasanya dari pangeran dilibatno nopo. Dan itu tidak masalah dalam tradisi Islam, tidak nopo masalah. Sehingga Nabi ngendikan, terus pokoknya nak ngimpi apik sing syukur. Jadi nak ngimpi elek dari Nabi, kowe ngidu nyiwa ping 3, fal tawar billah, fa innahu ndak apa-apa. Pokoknya kowe nek ngimpi ngidu ping 3 nyiwa, ya sudah ndak apa-apa. Tapi itu dawuh Nabi dalam sisi tertentu. Tapi Nabi juga pernah dawuh bahwa mimpi itu 63 bagian dari juz'un nubuwah. Sebagian riwayat 43 juz'un minan nubuwah. Jadi mimpi itu termasuk awal isyarat dari yang mau terjadi. Jadi kalau ceritakan beberapa peristiwa mimpi terbesar dalam sejarah Islam. Heraklius niku pemerintahan Romawi Italia yang di teritorial Palestina di Damaskus. Damaskus dan Syria dan Sam ya Pak. Niku raja itu mimpi bahwa dia itu bersujud pada orang sing khitan. Ya, hanya gitu saja. Terus dia minta penasihat-penasihatnya, wong khitanan itu sopo. Ternyata itu ditakwili bahwa kerajaan Anda akan berakhir lewat syariatnya orang sing mensyariatkan khitan. Dan orang itu orang Arab asli Mekah. Sehingga kepopuleran Nabi dia termasuk faktor gunjang gajinya ngipine sinten Heraklius. Begitu juga Fir'aun niku ngimpi ada api dari Bani Israel sing membakar kerajaan. Semua ahli mimpi mentakwil ana bayi Bani Israel sing yaku Musa babahala mulkika sing dadi sebab bencanane kerajaan. Sehingga Fir'aun gawe kebijakan mateni anak-anak yang berdasar mimpi. Jadi beberapa mimpi itu dalam sejarah memang kemudian nyata. Kemudian kiai-kiai misalnya wong ape rapi bang istikharah. Nah mimpi manut doro jare ape. Kanca kula nggih badhe kawin nggih crita. Gus kula badhe kawin mimpi cawe to ndak kok. Kula istikharah kang niku kula mimpi ro ning toban matane do nyamben tak. Jadi mimpi itu kan. Tapi masalahnya kan tidak semua mimpi itu berangkat dari hal yang baik. Apa turu ngowang-ngowang mikir utang, kakek angen-angen, ketak-ketok terus nopo
Mimpi turu, mimpi mimpi itu tertib. Sesuai pikirannya gitu betul apa? Jadi saya nak ono takbir ya aku hati tenang, mimpinya gak karu. Lah setelah Nabi Muhammad dawuh ngoten, orang sekali Sayyidina Umar ini saya ceritakan yang waqiah yang nyata, yang tidak pakai klenik yang nyata. Sayyidina Umar itu pernah mimpi, ka'an nasikan nakoroni salatan. Ketika beliau khutbah, aku itu mimpi ayam jago notok siraku salatan. Maro'aitu dzalika illa fujuro ajali. Saya melihat bahwa itu alamat saya akan mati dan mati saya dengan cara dibunuh. Itu pidato di depan umum. Ternyata kejadiannya betul. Umar dibunuh di pedang Abu Lulu dengan An-Najisi. Jadi banyak cerita di mana mimpi benar-benar nyata. Nah, kemudian pertanyaan sekarang kan bagaimana dengan mimpi-mimpi kita ini? Terus mimpi macam-macam. Mau santri, rapi ngempet sama mimpi dulu. Karena tengah santri mimpi wayo semacam-macam. Ya macam-macam. Nanti rapi-rapi mimpi wayo. Nanti kuiring mimpi gedong duit barang suami. Lalu maksudnya pangeran itu piye? Nah niku ora usah ditawe, ya. Nah sampeyan ditakoki iku pangeran ngibur. Paham ya niku takwilane pangeran apa? Nah kemudian ini yang bukti mukjizat, niki sing perlu kula terangaken. Nabi Yusuf akhirnya beliau dawuh, kamu bohong atau enggak? Kamu mimpi begitu apa enggak? Tetap kejadiannya tetap begitu. Kudial amrul ladzi fi tastab dia. Kejadiannya pasti sing sitok engko ditokno ke penjara, kemudian diangkat lagi jadi pelayan minum. Sing sitok ditokno ke penjara, kemudian nanti bisa. Lalu pertanyaan secara syariat, Nabi Yusuf Romono itu berdasar hitung-hitungan nakwil mimpi. Apa memang punya ketangguhan, punya kelebihan dalam hal melihat barang mustaqbal, barang yang akan terjadi. Niku kabeh ulama ijma itu sudah masalah mukjizat. Jadi dengan atau tanpa mimpi, niku Nabi Yusuf memang akan tahu mana yang akan terjadi pada dua pemuda. Makanya ketika dua pemuda itu mencabut orang itu bawa belas bareng ditakwil atau disalib kan meriang gitu. Napa? Dia kan cerita mimpi ini nanti napa? Nggawa roti terus napa? Ditonton mano. Bareng ditakwil apa disalib orang mimpi belas. Tapi jawab Nabi Yusuf, cek kowe bodoni ora, kejadiannya tetap seperti yang saya katakan. Ternyata tenang, setelah 3 hari yang satu diangkat lagi jadi pelayan minum, yang satu dikeluarkan tapi mau proses nopo dia. Jadi itu pun masalah-masalah mukjizat. Ini kalau nanti delok tenggene hadis sokeh itu yang paling ngeri itu. Ketika ini bersama ngerti sing ada riwayatnya gitu, tenang pun itu nanti buku-buku takwil mimpi. Ngomong sing arah jangan sing motor gitu. Takwil mimpi. Naruh rembulan alamat ini, naruh burung alamat ini, terus dihitung. Semua hitung barangnya, nah rembulan jadi harapan, nah gerono, aneh-aneh. Nyata Kanjeng Nabi ini pun nanti dahulu, ya Ali, kamu nanti itu setelah jadi khalifah. Bersamaan percaya ini sama riwayat Mutasilah ila Rasulillah, itu akan menemukan orang yang soleh-soleh. Sholat kamu khususnya tidak banding dengan sholat mereka. Puasa kamu juga tidak sebanding dengan puasa mereka. Tahajud kamu juga tidak ada apa-apanya dibanding tahajud mereka. Gampangannya Sayyidina Ali pasane ya kalah, tahajudnya ya kalah, sholatnya ya apa? Tapi yang ruku naminadin murukat sahmi minar romiyah. Mereka keluar dari agama Islam seperti keluarnya anak panah dari busurnya. Ketika dari Nabi, Faiza wajat tahum fakturum. Kalau kamu menemui mereka bunuh habisi. Fa'inna fi qatlihim ajron liman qatalahum. Karena bunuh mereka itu baik sekali. Ajron liman qatalahum. Alamat mereka itu ada pemuda yang budak. Terus tangan kanannya, depan sininya itu aduk. Ini kita memiliki yunopo. Barune. Ini ku wonten kutil mislah tasjil markah. Koyok putihnya susu nopo perempuan. Nabi yang memberikan itu budak.
Lho niki kan detail kan. Yo budaya yo detail, bentuk kutilnya juga detail, tempat kutil itu ya detail. Niki pun tambah ngerti. Ben nanti sesuai dengan ceritanya Yusuf, jadi itu rumah tenang. Ini masalah riwayat mutasilan, riwayat yang gila Rasulullah. Bareng Kanjeng Nabi itu kan ngadepi kaum Khawarij. Ini rumah tenang, penting kusuk-kusuk tobat. Nanti kusuk nama-nama itu haram, no ngambil pulau. Pulau ini diharamno kiai pulau, diharamno guru pulau kusuk nama. Ini gua orang silsilah. Wah Khawarij itu kusuk-kusuk. Nak rino koso, nak bunyi saja. Orang itu melayu-melayu tenang. Khusus. Saul itu jelas kurang. Tapi justru karena dia itu ideal, mereka itu ideal. Cara berislam apa? Ideal. Darani wong dosa, iku wis kafir. Wong dino dianggap kafir. Wong rasolat dianggap kafir. Maling dianggap kafir. Peminum arak dianggap kafir. Dengan makna konsekuensi hukumnya halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh, halal dibunuh. Kalau balik ini walaupun itu soleh. Tapi justru karena kesalahan yang ideal ini nganggep maksiat dosa gede kok kafir. Sehingga dia darani peminum kafir, pemabuk kafir, pezina kafir, pencuri kafir. Dan mereka di keputusan kalau itu halal darah. Sehingga kalau orang Khawarij itu kok bikin sebuah negara utawa dadi dai makili Kanjeng Nabi penerus Islam, takok galapo minta minkum takok galapo ya. Sehingga Nabi gabungan kepentingan kemaslahatan ini harus dihentikan. Pemahaman Islam yang begini harus dihentikan dan itu yang dipasarai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kalau sampean saiki jajal, sampean mulai cilik ambedik. Status pulau ini saat ini umur pulau 40 tahun. Pasti wong tahu nakal tahu saya naik dewi. Jajal zaman khusus seminggu, dan program man khusus seminggu. Puasa nak bengi tahajud, bertahajud terus Quran. Seminggu ya sesuai. Enggak orang jagungan. Dunia segila jagungan wae. Padahal khusus lagi seminggu. Orang sampai puasa seminggu. Enggak orang puasa, ngomongan mangan berkewan. Padahal modal khusus. Kesamaan foto omongan seminggu, nggak omongan 2 jam atau 1 jam, wong nunggu ngomong. Ya begitu. Sehingga banyak kesalahan, tapi melahirkan tragedi vonis pada hukum nabi. Sehingga nabi urasan, orang khusus teman-teman. Nah, kalau mari siwasiatin nabi ini berubah. Jadi sama rawleh nyala pulau roh. Jadi kalau nakal tapi tak ilmu sih pak kita tuh. Pak, ini penting. Jadi bang mari sing apa-apa, dapat mari sing gampang-gampang. Timbang kaya kanca kula gedhen terus nyai tenanan enak kaya jenengan. Wong di kanca, latihan nyai khutbah dina Syawal. Mansur Ramadan suma asbahu ciptan min Syawal pakai nama somat darullah. Wong sing poso Ramadan bariku tanggal 2 poso 6 dina padha karo poso napa setahun sing nerang fadilah mloko arek tanggal 2 3 ngomong desowan ya itu rokokan juga me sing tuan do poso nglakoni fatwane Pak Kiai latihan lha nuku kan kok bayai kok jeneng boten poso tiba anu jenengan Pak Kiai jenengan jebule ra poso tiba anu kecewa deh, anut kiai sih. Kecewa deh. Rugi Pak ya, pulau poso. Boleh pulau. Jadi eling pulau. Tanggal pinter tuanku. Sama nih, kita dikira kurang pengkajian. Lopo tuh barang lopo. Lopo dan nyerang lopo 6 lopo. Apa? Jadi gua menengah pokoknya sama cerita alhamdulillah dengan Ramadan pun poso, yang bersaing pun Islam, yang pun saya kalau biamba nggak namung poso kalian Islam ada. Ngelom poso nemu samal barang loh. Lalu mantap. Sehingga umatnya dia juga nyimpulkan Kiai ra kena dinut omongan ora iso nglakoni lor. Lah kesalahannya orang Khawarij itu kayak itu. Semua bentuk kejanggalan terhadap kesalahan itu divonis khurujun anil Islam, keluar dari Islam. Sehingga dalam sejarah Islam, kesalahan itu pasti membawa tragedi. Kesalahan yang berlebihan pasti membawa tragedi. Lalu juga geman soleh teman-teman. Pokoknya rajin ramateni wong pun.
Sama tak kono tangga-tangga kulo dereng nate, pokoke kulo nyai teng narukan pun 5 tahun. Iku salat akhir masjid ping 40 gitu. Nah, tapi kiai ini hormat be kulo teng foto ge hormat be kulo beda ini. Bukan apa gitu. Dia bukan saya, sama rokok anak kulo, dan kulo pun bolak-balik kulo. Kanjeng Nabi piyambak itu kalau pidato khutbah, misalnya khutbah itu sanadnya mutasil di Bukhari di Muslim. Itu beliau berkata, sholat ini sunnah, khutbah saya juga sunnah. Paman sa'a fal yasma, sing pengen yang ngrungokno pidatoku, waman sa'a fal yang sore, yang enggak pengen monggo bubar monggo. Separuh sahabat yo bubar, dia anak di bojo diri itu bubar tenan. Jadi Nabi pidatonya tenang, paman sa'a fal yasmi, waman sa'a fal yang sore. Sehingga sholat itu dihukumi sunnah. Mereka sing nglakoni sholat itu Kanjeng Nabi bar diumumno. Mau sholat sunat tuh, ya khutbahku ya sunat tuh. Sing oleh ngrungokno ora ya apa. Di kula niku 5 tahun nyai yen nate ra sholat ping pindho. Nggih ora dene biasa mawon. Tapi nek teng daerah kok nang wong alim menyentuhkan, dadi tetep nggih biasa mawon kula nggih. Tetep mawon sing bar sholat iki ya sowan kula. Gak sholat ge. Karena akan bahaya sekali kalau semua bentuk kesalehan kemudian menjadi aturan Islam. Kalau bolak-balik ngomong, andai kan semua kiai itu terawih dan semua terawih kayak wajib, tentu orang yang tidak terawih akan divonis fasik. Dan itu bahaya bagi Islam. Ada Pak Satpam yang soleh hanya karena mensatpam saat terawih divonis fasik. Ada bakul bakso, bakul siomay, bakul yang macam-macam di terminal. Mereka demi keluarga dagangan. Hanya karena saat itu tidak terawih divonis fasik. Supir-supir yang di jalan, Pak Kernet, Pak tukang ojek dan sebagainya. Fasik kabeh. Entah umat Nabi nak diantem wong saleh guguk. Kriminal, soal begini itu kriminal. Kok nang ngerti. Nah, apa tuh bantuan pangeran bener. Lho, saya pertama ngaji di Jual orang kaget. Kenapa Gus Bak ada fanatik sama terawih? Apa artinya Anda melakukan terawih yang sunnah kemudian menfonis? Pak Woso tahun pisang orang belum terawih. Coba orang-orang bakul bakso itu orang-orang miskin, bakul siomay, satpam, supir, kernet itu kasihan. Mereka dagang yang ngergani Nabi, mereka nyolong dari Nabi haram. Jadi ini dagang berdoa Kanjeng Nabi. Mereka nyolong nopo. Rumah tamu jangan anut Nabi kowe tok. Wong nanti dadi satpam ya anut Nabi, mereka nyolong kan. Jadi dadi satpam kok nganggo syariat Nabi, kepengin golek rezeki sing. Tapi dua manusia nang kiai sing wani nekat ora nurut. Nah, ya resikonya kados kula ngoten niku. Ya, tapi tak ada bonus, ternyata bener. Lho niki sampe ora anu, mun kula wong jujur. Daripada sampean kapan-kapan nak teng nggen kula kaget lho Gus Pak uga traweh. Pokoke kula nu 30 dina biasane mboten traweh 3 hari. Nggih, biasane 3 hari. Pokoke mesti wonten boten. Nggih mboten delik. Sampeyan nak anut nak kiai pasatan yen tutup gitu. Lho piye-piye gen kula nggih ngakoni. Nggih Gus nak dinan wani nak kula resiko. Saya kula pede mawon. Karena di darah saya itu mengalir ajaran Rasulullah SAW akan bahaya sekali jika kesalehan itu ideal, kemudian korbannya main itu bahaya bagi bahaya sekali. Coba hanya karena terawih yang sunat saja bakul bakso kena ponis, tukang ojek, toko sing buka, kena ponis semua, bakul fasek semua, sampah semua. Kan kasihan Nabi. Mereka jadi bakul bakso jadi satpam yo krana anut ajarane sinten Rasulullah. Golek nafkah go keluarga anut ajarane sinten Rasul. Kok ana iki ora nabi ora ulama main ponis nglantai ponis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing disampu kuwe Nabi Muhammad. Kulo akan garis keras dalam hal ini. Saya bela yang tidak tarawih. Kok sing bela tarawih sakit. Sing bela tarawih menapa? Itu nyata. Yang saya kenang, kemudian saat saya ngaji di Bojonegoro saya ceritakan, sampai cari di Ihya. Di Ihya, bab Fadilatul Kasbi. Ya nanti yang ngalim-ngalim itu nyari sendiri. Di bab Fadilatul Kasbi. Jadi ada kisah nyata, suatu saat Rasulullah itu jagungan ngaji di teras masjid. Ya sama Abu Hurairah sama sahabat-sahabat ngaji. Dia ngaji.
Biar aku kitab, sing arah yang sawi sing Rasulullah. Nabi sing ngaji gue kitab repot ketua suku. Mosok sing duwe sumber Islam ngaji nganggo referensi. Malah lucu, malah hasil tak tengah-tengah ngaji wonten tiang jempal gagah betul campur, pokoknya betul alat pertanian. Bagi teng kebun bermuar. Nah, cara yang kene ya ning sawah bentis pokoknya. Pokoknya jempal gagah itu roken, jempal gagah melarat kesuruh. Berarti sahabat-sahabat yang melok ngaji Kanjeng Nabi ufro. Ya Rasulullah iman gitu, yang gagah ngoten kok gagah gak dienggo ngaji. Halla kana jaladu billah. Mbok keperkataan pemuda itu untuk ngaji. Wong ana Kanjeng Nabi ning kene ngaji kok dene malah moro napa? Salah. Terus dari Kanjeng Nabi, halla kamu jangan bilang demikian. Dia itu ke sawah itu karena ingin kerja. Mungkin dia punya anak yang harus dinafkahi atau punya ibu renta yang harus dinafkahi. Itu juga bagian dari ajaran saya. Harus sampai benar. Mulai kalau sering ngaji tembudi-tembudi cerita, saya ini kiai paling sukses. Mereka aku nak ngaji orang sing ngaji seneng, mau ngaji syariat Kanjeng Nabi. Tanggaku udah orang ngaji ning sawah ditinggal ya seneng. Iku ya barangku. Lah nak kiai sing kepengin anut ajaran sing ngaji tok, umate kan sing ngaji tok. Lah nek aku sing ngarit sing tak wae tak anggap manut ajaranku, iku ya ajaranku. Dadi menangan aku maku akeh. Mergo ora ngaji tak anggap napa? Wah aku cuma nakalan. Nakalan piye tenan nek. Rasulullah cara pandang begitu, sing ngaji ya dianggap umat karena tolakul ilmi. Sing tetap ning tegal mencangkur golek apa kok ya dianggap umat mergo tolakul halal. Nah, jadi kiai ngono kan nanti kan gak kemrungsung to, ora uring-uring kan. Mungkin ini cek nemennya, dijak ngaji malah kedunya orang sawah. Ya malah tersiksa tadi. Wah tersiksa keliru. Wah tersiksa apa? Keliru. Pemuda di seputar Nabi diluruskan, kamu jangan bilang demikian. Orang itu ke sawah. Cari nafkah untuk anaknya, untuk ibunya. Itu bagian dari ajaran saya. Nah, ngoten kan enak. No? Enak ya sudah. Sama-sama. Mohon kembali ke kaum Khawarij tadi, yang solehnya ideal. Ketika Ali dengan Muawiyah konflik secara politik, dan itu harusnya normal. Jenenge wong ora cocok ku tukaran, ning dinggon wong ora cocok nopo tukaran. Wong barang normal, wong ora cocok ora tukaran, ini ora normal. Wong Khawarij tersiksa. Jadi pemimpin Islam kok marah-marahi tukaran. Nak ngono sing marai fitnah kanggo wong Islam ku yo wong sing tukaran itu. Kelompok Khawarij sing saleh ora apa. Wong saleh-saleh ora apa, mung satu tempat mutusno. Nak ngono biang keladi fitnah Islam harus dibunuh. Iku Ali, Muawiyah, Amr bin As. Ali ku presiden Medina. Sinten Muawiyah presiden Syria. Amr bin As penguasa Budiman. Padahal 3 orang ini semangat semua. Dua antar wong kusuk, orang cara teori intelijen gak akurat. Wong gawe tak ada kok ngene. Misalnya Rukin takok. Lah Ali sing ndi? Pokoke Ali sing imami salat subuh. Lah sing Mustafa takok usul. Lah nak mami ya sing imami salat subuh. Sing kok arep itu pokoke sing imam. Amrul Qur'an sing imami salat subuh. Banyak riyen ana tradisi nak khalifah itu imami salat nopo? Lah aku ora khalifah dari ra tau ngimami. Wong kula nak pondok kula nggih makmum. Nah niku walhasil akhire sing ditugasno mateni Ali delalah sukses. Mergo Sayyidina Ali dibunuh oleh wong Khawarij. Muawiyah adalah lain iku meriang, maupun asisten ngimami, asisten sing mate. Wong intelijennya pokoknya sing imami napa? Cukup. Jadi kalau nganggo tarik detail wajahnya gini, seketane ngene ora awur-awuran ae, pokoke sing imami napa? Cukup. Amr bin As. Bejo, pasti baca mau kena bokong. Walhasil ra sido napa? Itu menjadi sejarah terburuk dalam Islam. Itu di mana kesalehan menginspirasi kekacauan dan kegaduhan. Iku atuh gale kowe soleh atau wong itu terus ketika roh Gusdur kiai nasional. Ora kiai ropo gelem salaman wong itu salah sitok dele. Padahal kalau kamu fair, nak kowe darani salaman mbek wong itu satu dosa, oke ku dhewe Nabi, misalnya salaman wong itu dosa.
Tapi nak kowe iman tenan mbek dawuh Nabi ra dawuh tok. Nabi juga dawuh wong sing salat dosane ilang, sing wudu dosane ilang. Wong nak wudu basuh tangane dosa tangane ilang. Kenapa kamu hanya iman dosane tok ora iman mbek jatuh itu? Dosa. Iku kowe ngene lho paling rusak ikan iman kok separuh, paham lho? Lo kan tidak adil kan? Coba sekarang orang-orang soleh mengkoli sing salaman mbok wedok dosa. Atas dasar apa itu? Dawuh Nabi kan. Lo kenapa dawuh Nabi yang lain bahwa wong sing wudu sing sholat dosane ceblok kok enggak diiman? Dua tahun tak seudon kan ngono kan. Senengane kok milah sing mengadili orang kan ngoten lho. Senengane milah yang mengadili. Kalau dia adil harusnya gini, salamane mbok wedok dosa. Wudune marai dadi kafaro. Lah anak aku ora salaman mbok wedok dadi ganjaranku untuk poin ora perlu ilang. Ngono tok kan sedengan to misalnya komentare ngoten kan apa? Buat dia yo gelem salaman mbok wedok. Padahal beberapa hadis sahih dan mutawatir dan diulang-ulang oleh Rasulullah. Wong sing salat limang wektu dosane ilang, wong sing wudu dosa metu kok raine, kok basuh tangan metu kok. Itu juga dawuh Rasulullah. Kenapa yang dawuh ini tidak diimani? Ini menjadi tidak adil. Yo saleh kan ana bae ideal ya, kesalahan sing napa? Ideal. Sakjane nggih biasa mawon. Misalnya roti gede salaman wong wedok ya. Cek apike nek sing Pak Yai iku salaman wong wedok ya ngono. Cek apike nek sing Pak Yai bojone dalem rapat ya salaman wong ayo. Ben Pak Yai ini rong dunyo tak muga-muga di sekolah ngene. Nah tak kok ilang haram yo haram hukum. Tapi ketika Pak Yai mau wis wudu. Nak padha-padha yakin, lho kowe darani salaman haram berdasar sapa? Dewe Kanjeng Nabi. Lah kowe meyakini nak wudu nyebutno kok berdasar sapa? Dewe Nabi. Kenapa dawuh yang dosa mbok imani terus? Dawuh sing ilangi dosa ora mbok imani. Jare pengikut Nabi kok pilih separuh, paham ya? Lah nek coba sing nakal-nakal, nanti sing nakal-nakal milih sing ceblok terus dijuta. Dawuh dosane gak diimani, tapi dawuh ceblok itu to. Diimani. Iku yo perkara, paham. Dadi sing nakal-nakal yo perkara. Mergo milih enake napa? Paham. Walhasil kaum Khawarij itu memutuskan begitu. Dan itu Sayyidina sederenge wafat, itu sempat merangi kaum Khawarij. Barang diperangi pun mati, ya ada beberapa kelompok yang sampai mati. Niku pengawal-pengawalnya Ali, kalau saat ini panglima-panglimanya niku. Jadi goleki wong sing sifatnya persis sing disawuhno Nabi. Itu bener. Sayyidina Ali sempat panik. Mosok Kanjeng Nabi goro. Mosok Kanjeng Nabi gak bener. Terus Sayyidina Ali akhirnya turun tangan. Shadaqallahu wa shadaqa Rasul. Mesti Kanjeng Nabi bener. Mesti kan lha niku bangkai-bangkai yang Khawarij, mayat-mayat yang Khawarij. Niku disingkapi gambar di Sayyidina Ali. Ternyata orang yang disifati Nabi itu wonten tumpuan ketiga saking. Akhirnya wong sahabat Sayyidina Ali do Allahu Akbar shadaqa Rasul. Artinya yang terkait cerita Nabi Yusuf, Nabi tahu yang akan datang itu gak perlu mimpi, ora perlu lewat mereka-reka nakwil mimpi. Karena untuk Nabi kayak Nabi Muhammad Yusuf pancen duwe hak, sebagian duwe hak ndelok alam gaib sing mau terjadi. Paham ya? Semuanya Nabi Yusuf mau ngendikan cek kowe mimpi ora mimpi sing ape mbok alami yo ngono iku. Iku padha karo Nabi Muhammad ngendikan Ali kowe bakal ngalami ngono iku termasuk paham ya. Terus iki pendapat kertas kowe ora usah ngotak nate. Mimpi kok ditentang Gus Bah zaman cerita Nabi Yusuf mimpi ya ditakwil. Takwilnya mimpi ini tidak mengikat dengan atau tanpa takwil. Nabi itu hak muka siapa? Paham ya? Nabi gak ada hak nomor muka siapa. Sehingga mau ketika sing mimpi muni orang mimpi ngoten cek kowe mimpi cek ora, cek kowe bodone aku cek ora. Kejadian sing mbok alami yo ngene. Paham ya? Terus ini nunjukno masalah hak muka siapa para nabi. Niku sami kalian Nabi Muhammad ketika perang Khandaq. Niki kula tak cerita bukti-bukti bahwa Nabi itu tahu yang akan terjadi. Ya karena diberitahu Allah, ya karena diberitahu. Pas perang Khandaq niku Kanjeng Nabi miskin sekali. Sahabat ora kelar mangan. Lho ora kelar mangan ijek ngeduk parit. Ya Kanjeng Nabi ora jaga, ora kelar mangan ngeduk napa? Parit.
Wah, mau malah Kanjeng Nabi dia guyonan. Sahabat-sahabat, gue seneng. Misalnya sebenarnya kerajaan Heraklius dan Romawi kena gue. Jadi zaman itu Romawi menguasai Palestina, Lebanon, Syria. Sahabat pas kira-kira dolongi, sebenarnya yang menguasai Romawi kue-kue itu. Jadi orang munafik seneng. Muhammad tak betul tak baik dan mangan era kuat tak benar Romawi. Jadi jika orang munafik malah yakin Muhammad itu ora waras. Mangan era kuat kok dihabisi no ngalahno napa lho ngono cek ngendikan tadi kok aneh Kanjeng Nabi marumah kowe sampe nak ngalahno Romawi mahkota raja Romawi ku buat rokok dia tidak Rasulullah dia kere menjadi lho itu udah salah wah Kanjeng Nabi bapak hasil bapak diganti Abu Bakar Palestina sing wonten Baitul Maqdis riyen namine Syam namine napa? Syam. Palestina sing wonten Baitul Maqdis niku kembali ke umat Islam era Sayyidina Umar. Paham ya era Sayyidina. Bareng rajane tunduk mahkota Palestina dikene Sayyidina Umar. Aku di Umar eling dawuh Nabi. Mangko ngono Surabaya. Surabaya tak biasa. Ya dikono mbek Surabaya. Jadi jenis orang desakralisasi jabatan. Jadi wong mahkota raja kalau dikei guyonan Umar kok nganggo digokno rugen ngono ae Pak. Lu coba Nabi bisa gitu berdasar mimpi apa berdasar mukasabah? Berdasar mukasabah. Lah kalau begitu peristiwa sing didhawuhna Nabi Yusuf niku cek mimpi cek ora berdasar hak mukasabahnya niku tetap nopo ngertos mana yang akan terjadi sing disebut alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man yartadha napa mir rasul. Jadi barang gaib itu yang tahu hanya Allah. Cuma khusus para rasul wonten istisna Allah itu alimul ghaibi yang paling ngerti barang gaib. Dan itu tidak akan diberi ngertikan sama siapapun kecuali illa man yartadha mir rasul, kecuali rasul tertentu sing dikai akses ngerti barang napa. Jadi sah meskipun rasulnya tahu ini berdasar pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi memang banyak rasul yang diberitahu akan hal yang mau nopo terjadi. Paham ya, jadi pencapaian. Karena banyak yang menerangkan tentang Nabi Yusuf mimpi terus urusan takbir mimpi ini lho sing kula ada kepentingan terang. Ini ora urusan mimpi ini, paham ya? Sampai buku takbir mimpi laris. Terus jadi nomor barang jadi mimpi ora pedet. Pedet sikile 4 berarti nomornya 4 C. Lah kok pikire kok sikile ora mripate. Lah nek pikir pertama mripate loro berarti loro, ora sikile 4 berarti 4. Nah mripate loro berarti loro, 4 be loro. Barang kuali tenang saja, dia mau loro betapel. Damai, wis keliru jadi takwil. Mau santri-santri ngipi gimana? Terus lo cerita malih. Ummu Habibah ini putrinya Abi Sufyan. Sebelum Abi Sufyan iman, tuh Habibah mun iman ngantos dari hijrah teng Habasyah. Bareng dulure Sayyidina Ali Ja'far bin Abi Sufyan. Mungkin sampean ora percaya. Ummu Habibah mimpi nak dene mangku rembulan. Mangku napa? Dan ketika mangku rembulan, kanca-kancane ngundang ya Ummal Mukminin. Napa ya Ummal? Dari Ummu Habibah. Padahal dalam keadaan yang kabar ning Ethiopia, Kanjeng Nabi teng Medina. Niku dari Ummu Habibah saking yakine, wah anak ngono aku calon bojone Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi diwahyani Jibril, "Mak, saiki juga kudu rapi Ummu Habibah." Jadi bagi begini isuke diakarno mbek raja-raja dadi bojone itu Kanjeng Nabi. Ummu Habibah roh lewat mimpi, Kanjeng Nabi lewat dikandani sinten padahal dengan jarak bermil-mil bahkan antar negara Habasyah dan negara napa mesti. Nak ngono Nabi ngertos barang gaib niku lewat wahyu. Intine ora perlu dewa-dewa urusan mimpi. Paham gitu. Jadi makanya Nabi Yusuf tadi ketika dua pemuda mencabut napa mimpi ini, gak bukan mimpi pokok. Jadi Nabi Yusuf cek kowe mimpi cek ora
kejadian sing mbok ape mbok alami yo ngene iku Pak nggih. Yo ngene iku sing sitok 3 dina kerja terus napa 3 hari dikeluarkan kemudian kerja lagi. Sing sitok dikeluarkan kemudian akan di paham gitu. Jadi napa iki terus peringatan. Jadi masalah takdir mimpi niku matang umat Kanjeng Nabi itu ditutup. Ini ketika Nabi kok nek ngipi ape nek mati. Nah ngipi elek kaya ta'awud billah ya semoga ta'awud bil pengiran hukum ora terjadi ya sudah. Kalau misalnya akan bantah, Gus kula ngipi elek nyatane terjadi elek tenan. Nah potongan kaya ini pirang-pirang sering untuk nanti elek. Oh, nanti elek orang ngipi lah ya sering untuk napa? Potongan-potongan aja atau syukur atau kusnudon ke pengiran ini nasibnya nopo nasib pelek ukare iman terus kalau jadi kiai kalau nasib kalau ya apik terus tak tirukan nabi sing ngaji ya apik lho Gus wae jenengan ngaji kok dongor sawah ya apik ajaranku kok doang nuduh nabi iku ya apik aja kan malah enak to menangan no padha ngomong wae ngaji yang nuduh wae ngaji yang sapi oleh ra regani kiai kok tenanan. Masa kiai be sapi apa sapi ini malah ora ati. Anggap bae sing nernak sapi iku cek senenge barang halal alhamdulillah. Umat misalnya macul alhamdulillah umat golek rezeki kok lewat macul golek barang halal alhamdulillah. Nah enak damai. Kulo keyakinan kulo panjenengan. Kulo biyen nyai damai. Misalnya ngaten niku jujur kok samul satu tujuh, alhamdulillah kok dia lebih tujuh. Baru balik mana? Baru mana? Kasih harap-harap. Jadi sebetulnya kebenaran itu gampang sekali. Ya terus mungkin ngaji, sing kaget mau ketemu, mau otomatis Indonesia. Ketika nanti mulai ngaji, ada pemuda gagal lewat mau kerja dan itu dikomentari sini oleh teman-teman ngaji. Malah Kanjeng Nabi sing larang jangan demikian. Iku golek halal yo anut ajaran. Paham ya terus niki bin napa jenengan ora percaya iki teman-teman. Mun terus akan iki. Uliyal amrul ladzi fihi tasdiya. Wa qala dawu sapa Nabi Yusuf lillazi maring wong. Zona kang yakin sapa Yusuf, ae ora tegese yakin sapa Yusuf. Analu tak temne lagi kuna jin iku wong sing selamat min rumah sangking wong loro sing dipenjara wa te annasi ku astaki ku sing tukang nglayani minum. Kenapa sing nglayani minum selamat ngene mau mergo ra sido ngracun. Utkurni inda rabbika utkur ilinga sira nyebuta sira ni ing ingsun inda rabbika ana ing ngarepe tuan sira mboten pangeran ing nglarang iki inda rabbika ana ing ngarepe majikan sira sayyidika tegese majikan sira. Fakul mongko ngucap sira lagu maring sayyidika kowe ngucap ngene inna fisijni gulaman mahbusan. Inna fisijni sak temene iku tetep ing dalam penjara. Gulaman ana pemuda mahbusan ingkang den penjara duluman kelawan dolim. Ya terus tipe seni Yusuf engko kowe kondo majikanem raja ana pemuda sing dipenjara secara dolim. Maksudnya Nabi Yusuf. Pakoro jama kometu sapa Asaki. Pansaru mongko nglalekno ku ing Asaki Aisakiat se tukang nyirami raja, maksudnya tukang minuman sapa setan. Zikra Rabbi ing ngelingno tuane man. Zikra Yusuf tegese ngelingno masalah Nabi Yusuf inda Rabbi maring majikane Asaki. Para bisa mongko manggon sapa Yusuf maka tegese manggon sapa Yusuf. Fisik ni ing dalam penjara bid'at ini nak ing kira-kira tahunan. Bid'un itu angka mulai 3 sampai 9. Kila kapan? Wakila nate asal sangat terolah tapi ini lemah. Mestinya maksimal 9. Wah bid'un itu 3 sampai 9. Terus bid ini apa? Sini. Wakala lan jaro sapa al-Maliku raja, Maliku Misra tegese Malik Mesir, Ar-Royan bin Walid. Inni ro'aitu, ini tak temen ingsun ro'aitu ningali ingsun sak abakorotin, ini aro sak abakorotin. Maknane aro ro'aitu. Tegese ningali sapa ingsun ngipi ingsun sak abakorotin, ing roh sapi pitu, simanen kan gendut-gendut. Ya kuluna ingkang mangan hu ing sak abakorotin, yak talik guna. Tegese ingkang untal guna ing sak abakorotin, apa sapun, apa pitu minal bakori saking sapi. Ijapun kang puru-puru, jamu aspaha. Sama lakat asbab.
Aku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Wasap asumbulat dan ngipi roh tanaman pitu khudrin kang ijo-ijo wa ukhara lan ingkang liya sak asumbulaten yo pitu tanaman ya bisa ten ingkang kering-kering. Kodil tawar kang teman-teman nguntal apa ya bisa alal kodri ing atase sing ijo ta alal kodri ing atase sing ijo. Wa alam lan ngalamno apa iki laku karo ya bisa ali ga ing atase sumbulaten khudri. Ya yuhal malau de pira-pira pengawal atau penasihat aftuni. Ngekei saran sirone ingsun biru ya yang dalam mimpi ingsun. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biru ha. Bawino tegese jelasno sira kabeh mare ingsun tak biru ha. Ing takdire ya ya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ya mare mimpi ingsun ku tak biru tak iso nakwil sira kabeh. Pak guru lan moko nakwil sira kabeh ha ya ya. Lah sing tukang takdir mimpi niku anggere gak iso terus enak. Kalau atau napa akhlak. Kalau foto jawab sapa penasihat raja LPI atau waslam. Utawi iki ku nipi sing dadi bungane tidur sing campur aduk. Akhlak tu akhlamen tegese nipi sing campur aduk. Wa manah lan ora sing kita ditakwili akhlami kelawan nipi sing campur aduk iku bi alimina iku kelawan wong sing ngerti kabeh. Wa ora lan ucap sapa tadi najam niku. Begitu kini kemauan, jadi diteruskan berkola tadi nasional. Terus wow peringatan ya sambil tiang-tiang yang percaya mimpi. Masalah mimpi niku, nak sampean yakin itu ditakwil ngaku takwil mimpi, dia monggo mawon tapi yang pun percaya teman-teman. Kecuali misalnya kita sampean ke rapi istihoro, sebelum ini roh butuh roh ulong itu. Tapi cara pulang kan ya berarti kulitnya mulus kan kena apa tak bilang kena pulang elek. Pulang kadang nggak bisa santri yo bingung. Ketua ngipi rapi ngipi nerang pulang kan ya kulitnya mulus kan juga. Anggap aja bodoh nopo mulus. Karena apa nak ulo tak ditakwil elek. Nak manuk doro tak ape. Manuk doro dewan sing rentak. Jadi itu yo rentak. Nek ditakwil nopo. Jadi sebetulnya saat ditakwil pun orang itu subjektif, ya saat ditakwil pun orang itu nopo subjektif. Kenapa sisi makna doro sing dinggo harmonis? Nak ulo sing dinggo iku jahatin. Ora kulite aluse. Itu kan nanti nopo subjek. Misalnya masalah niki ketemu macan. Ulama itu koyo macan, sing dino itu kuat. Bolan doyanan. Itu kan yo macan iki nopo? Itu kan tidak jelas aturan main masalah wajib tasbih. Kesamaannya di mana kan aturan mainnya juga ada nomor. Misalnya ngiti macan dari jago, orang jantung ganas doyan kancani. Ngiti rawlo jantung jahat, orang tinggal wajah tasbih orang mulus. Ini tidak ada, cuma bentuk mimpi tidak. Misalnya mimpi paku lah elek. Lalu marah pakunya orang kuat, orang kokoh, orang ngomong sini paku ya tuh. Nah kalau pulang ya, misalnya berapi, misalnya tanah menit berarti orang ya sama orang yang rasional syariat mawon. Islam itu sholat macam mana pun cara pulang. Mau pulang yang rian ulama mawon berarti kami dari repot. Lucu sih secara jenis orang Islam sholat macam mana dua patang rakaat pun. Kok minimal itu? Laku kiai, mau minimal tak maksimal gampang tuh tak ulang dulu. Jadi tidak baik. Kalau kembali kok jadi tausiah pulau, tidak baik mentertandakan ideal itu tidak baik nganti jadi khoa. Nu guru pulau dan tidak pulau haram. Aku jadi orang khusus teman-teman. Mari kau orang khoa. Wah, guru saya dibias guru saya sampai ila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kesalahan yang ekstrim itu berbahaya bagi kelompok lain, apa? Ya misalnya mau kue salah terus. Bakal gak terus kangelan dorong berubah anak ini ngomong nangis susu nentek bujune rentah ibu rentah berponis pasek mau berkorok wajah trawe atau itu mati nanti si model biye kok mentalam ini belum usah begitu nanti tentang sanat kan nabi trawe mau sampai hari ke-6 kila sampai hari ke-8 baru bukan trawe belum satu lagi sobat. Jadi cek rumah yang aku tahun dino apa? Itu tak orang ngajar hadis. Nabi itu sholat ramai mau pinter. Sampai hari ke-6 paham ya? Badul itu dilakukan di rumah. Kalau dilakukan di rumah siang boleh.
Terus ketika era Sayyidina Umar berhubung Ramadan diramekno mbek traweh 20 rakaat. Sehingga traweh 20 rakaat itu berdasar sunnah Sayyidina Umar. Tapi ada kelompok tertentu yang nilai sunnah Nabi itu traweh 8 rakaat. Tapi ya itu persis, kalau Nabi pas niku hanya sampai hari ke-6. Jadi nak niru persis, niku kudu dilereni hari ke. Tapi sing traweh 20 nak niru mar persis, khataman Quran tok jam 2. Ayo padha ra persis. Lah padha ra persis, Gus Bak traweh ora persis pisan. Repot. Jadi sebetulnya tiga kelompok itu sama-sama tidak persis. Ayo saiki sampean milih iki, padha-padha ora persis. Pulang nilai yang ketiga nih. Dan saya jujur akhirnya gak izin Bang. Tapi kalau buatan ekstrim sahulan, biasanya 2 kali 3 kali. Dia biasa. Ya, rondo-rondo atau pulau ada terang. Buatan terawih terus buatan ini maaf, ingin pun. Dia jalan memang. Tapi ya karena kalau lu alhamdulillah enaknya terkenal ngalim terus dianggap anak dia ini macam mau khusus barang ada di uang ngalim. Ya deh. Lalu kalau dia ngomong nak niru aku, syaratnya apal Quran, apal hadis, kok lagi gak terawih. Lu saya siap bisa ini lanjut, ini kan kompetisi spek, nak niru lo, apal Quran, apal ribuan hadis, terus lagi kan, saya gak terawih, kok syaratnya angel. Nah, ngono aku terawih kan bukan. Nah, ngono aku terawih. Iya. Tapi itu tadi jabatan saya harus selalu ada ulama yang sunnah harus tetap diyakini sunnah. Dan bentuk sunnah di Ramadan itu tidak hanya terawih. Orang yang tolakul halal juga bagian dari melakukan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.